Tapuji Tuhata, marede mahita. Bata ama, doh goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doh goarni todi parbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amin. Nunga patar hanguluani, jalanunga huidahami, jalanunga huhati dakok kami, dohot hubaritahok kami, Tuhamu hanguluan, nasaleleng nilelengna, nadilabung ni amaihian, jalanang patar di hami. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Alede bata ama nadi banua gijang. Puji-pujian hasangapon dohot hamulateon husobahok kami tuho marningot silehon-lehon mi nabalgai tuhami jolma nadi pardangolanon ima anakmu Yesus Kristus nasinurum sian banua gijang alani hami gabe nadangol lo ibana jalana pogos pola tubu ibana di bara ni pinahan di Bethlehem asama mora hami Sai rajai jala togu-togu hami, marhite-hite todim, asalam huida hami, godang ni holong ni roham, napi napatarn tu anak mi. Amin. Marede mahita. Bata dihita diborngin
parningotan hatutubuni Tuhan Yesus Kristus. Imana tersurat di Pesalmen bidusia pulualu ayat sada. Edde hon hamuma di Jahoba edde nai baru sada. Ainunga di pabahen ibana akka halongangan. Nunga ditupahi siamunai doho tanganna nabadiai ibana. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sebar gogo imahami, mangulahon nawar tepatmi. Amin. Marede mahita. Ale Tuhan debata amanit Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Sitopa nasa na adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manisia. Kami tujolong manopoti dosa nami. Akan nahulah kami marhitesian pangalasion nami di patik-patikmu. Ima marhitesian hatu tubuh ni rohana. Natama sititu doho na uhum hami alani dosa nami alai na tarsol-sol bagi dohami nuaeng alani asi maroham dihami ale debata nami. Patinggan jala para siroha doho alani anak kaolongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sese sama dosa nami saluhutna. Jala suruma tondi parbadiai rohan nami be. Asa tarbain hami mangului ho di bagasan hati goran. Dohot pinadiam. Gabe sahat mahami tuhangul wana sora suja. Na pinar baga-bagam diakan aporsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan di dosata. Songonodo hatani Tuhan Jahoba. Nunga diarsahi ho au marhitesian akka dosam. Jala nunga dilojai ho au marhitesian akka hajahatonmu. Au tutu au sadiri manalesei akka pangalosion alani hadiriokku. Jala dangbe hupai ngotik ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede mahita. Hatani debata turpuk epistel di parpunguata bornginon natar surat di Matius bidusada ayat 10 satu ayat 20 tajahama marsikat soring yang go hatutubu ni Yesus Kristus songonodo uju oroan ni si Josepi dope inana si Mariai
gabe-gabe do ibana siat tod di parbadia, adorakso masih pado hadope nasida. Ala parohana Bonardo si Joseph, Jalangoro si Maria, dang ada rohana paurakon nasida, gabe ditahi rohana nanaing sirakonon nasongoni. Alai di nasongoni dope tahini rohana, di idama di nipina suru-suruan ni Tuhani, nama dok tu ibana. O Joseph anak ni si Daud, unang alang roham mangalap si Maria, gabe donganmu saripe muse, ai nasiat to di porbadia do nanaing tubuh di ibana. Tumupuhon anak ma ibana, Yesus dogoarna bahenonmu, ai paluona de bangsona sian aka dosa nasidabe. Masa pesudenai asa jupang nani hatahon ni Tuhani, marhite sian panurirangna nama do. Ida hamuma, gabe-gabean do nama bajui, tubuhan anak ma ibana, jala bahenon dogoarna Immanuel, lapatanna dongatama debata. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala na pioksa. Amin. Marede mahita. Namar mula do saluhut natinoppa ni debata, di bagasan ibana hita di toppa, dengar do saluhut natinoppa ni debata, onma baritana. Dimulanai nunga adong hatai, jala saur tu debata do hatai, jala debata do hatai, imana saur tu debata dihamunai. Dimulana itopa debata sama langit do tanaon. Amin. Asasun malangit dohot tanoon rodi isina sudena. Tung nalan si tutudo angka jadi-jadianmu ale Jehova. Salut nai di pauliho marhiti-hiti hapistaran tunggok jadi-jadianmu do tanoon. Amin. Ale Jehova singgong hami mansi sangap do guarmu dilihat portibion. Dipat nimbulho doha molionmu ro di atas ni akal langit. Amin. Alai madabu majol ma itu bagasan dosa, saluhuk natahe nunga mardosa, hinorhon ni hagiot ni jolmai sadiri, tatangihon ma liturgi na paduahon. Dang adong nama rohan na usoso di debata, saluhut nasida nunga manimbil, tung sange do nasida maroha mago, dang adong si bahen na denggan nanggosada.
Badia mahita marpangalaho songona patut arian, unang masal puhu parmanganon, dohot parminumon, unang marharorangon, dohot margodobus, unang marbada, dohot mangiburu, ale solukon hamu ma Tuhan Yesus Kristus, jalunang masarihon hamu dagimuna, laho manunguli isapna. Hirtap do pat nasida manduruson mudar, hamagoan dohot hapursuhon dodip dala nasida. Alai huida do patikna asing di bagasan akka ruas ni dagiku, namar musuh do patikna di bagasan rohaku. Gabe di patunduk doau tu gonggoman di patik ni dosa, na di bagasan ruas ni dagiku. Marsipal dihilala akan naoto, ala nidalan pangelusion nasidai, dohot dibahen aka hajahato nasida. Amin. Tapuji Tuhata maret demahita. Yesus Tuhanku, sian manuake dan turunki. Tuhan si paluai, dengan melon udah kata rasami. Oh Tuhan Ai para sirohago godang do ibana, alani di parbaga-baga do lau palua honcol mai sia dosa, tabegema liturgi napatulu. Bangso na mardalani di bagasan haholomun, marnida sa dapanodang nabulun. Bicar dosa dapanodang diaka na mangingani tano lingguman ni amatayan. Idama suruhku ma suruhku, asa dipadiri dalat di jolokku. Dungi topu maro tumopoto jorona Tuhan na mangalului hamun. Dohot suruhan di perpadanan na hinalungut tomuna. Idama naroma ibana ninna Jehovah Sebaot. Maria iya maho ale Borsion, marolopolo maho ale Israel, marlas ni roha maho jala marolopolo sian nasaroham ale boru Jerusalem. Maria iya situtu maho ale Borsion, marolopolo maho ale boru Jerusalem. Idama naromara jam tumo potho, partigor imana jala si parmonang, naserep dorohana jala marsi hudul, di halode dohot di anak ni halode ina-ina. Amin. Gloria in excelsis Deo, hasangapon ma di debatana di gicang, hatutubu ni Yesus mabuan haluaon sian dosa, dohot hamatean, jakon ma hatutubuna di ngolutta, keluargata, huriatta, dosude gulmit ni ngolutta, tabegema barital di boronginon. Dungi
Roma ujui pareta sian Kaisar Agustus, ikut suratan nasa jolma di gonggomana. Pamilangan perjolomai uju di gonggomi si Krenius tano Syria. Jadi borhat masa sude asa disurati ganup tubona ni pinasana. Borhat manang si Joseph nasian Galilea, sian Nasaret nakok tuluak Judea, tuhutani si Daud na margoar Bethlehem, alasian poparan jala margani si Daud ibana. Pasuraton dirina rapdoh si Maria oroan nai naung gabe-gabean. Jadi dina di sini nasida gok maarini hanguluanna. Di tubuhon ma anak buha bajuna, di borhosma, di peakon ma tu bagasan panggagatan, alaso adong inganan na asing di parmianan nasida. Jadi adong mamar borngin di ladang nas disi aka parmahan, mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suru-suruan ma nasida, jala marsinondang ma sangap ni Tuhani humaliang nasida. Gabe ma biar situtuma. Lai didok si surun-suran ima tu nasida, unang mabiar hamu ay barita halal niroha godang do huboan tu hamuna parsaulian nasan sandok bangsoi ay naung tubuh do di hamu sabar nginon di hutani si Daud si paluai ima Kristus tuani on ma partinandaan di hamu poso-poso do dapoton muna na binathon peak di pagagatan. Jala topuma adong dongani suru-surani torop aka parangan parbano ginjang dipuji nasida do debata mandok hasangapon ma di debatana di ginjang dame ma di tanoon dia kajolma halomoani. Sahatma tu acara si pagalak lilin Natal na parjolo parjamita na paduahon mewakili parhalado na patoluhon mewakili sekolah minggu na paupato mewakili remaja dohok na poso na palimahon mewakili ama na paunopo mewakili kaum ibu na papituhon mewakili ruas. Laos pinangido matuhita sa luhuna asa jongjok kita. Jongjong mahita mangedehon sonang ni bornginay ujuro Yesusi.
Tapuji Tuhata marede mahita. Tidak komaha porsiautai songon na hina tidak konidongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehova ido ama pargono na sohatu dosan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana tinuhon si Maria nagabe-gabe siato di parbadia andorang sohabuhan ido tuhata na tumao na bernit di panghuman ni sinatus nama tetarpajal lo ibana di hawinor silang na tua tubanu ato rulung bitano na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik ke surgo lahundul siamu ni debata Jehova amanai pargogo na sohatu dosani disimai bana pemangulak sogot tutanoon manguhumi halak na bangun roh namate au porsea di parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan nyala Kristen akan nabadia doho dihasesani dosa doho dihatai namadok mulak mangulu sogot daging halak namate doho dihanguluan nasora sudah. Amin. Sunggul-sunggul tihita marsogot ima parningotan di pesta Natal na parjolo laos di patupado disi marulaon na badia. Tapuji Tuhata marede mahita. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramuti aka ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Ruas na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus, di parpunguan bodari di nama kalacon ari hatutubu ni Tuhata Jesus Kristus,
Tatangi homajolo hatani di bata songon ojahan las nirohata di parsaurata di bagasan bodarion. Imahatani di bata na nienet sian buku pesalmen bidu 147 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 10 sada songono matar surat disi dengan ma tapai hutihut. Haleluya ay dinggando ende honoton de batata ay hasurunga doibana tama papuji-pujion. Jehovah do na pauli Jerusalem, ibana na papunguhon halak Israel aka nama pari, ibana pasabam aka parroha bojok jala dililiti aka bugang nasidai, ibana ubilang torop ni aka bitang, di jodo guar nasida sudena. Tibul do tuhatai, jala pargogo situtu dak kabilangan parbinotoan nai. Jehovah pahehehon akana nirupa dipatuk kitu tano ianggo akka parjahati. Maredetari parmahamu upuji Jehovah marhiti-hiti hamauliateon palu hamuma uning-uningan mamuji debatatta. Ibana makukupi langiti marhiti-hiti obun. Ibana paradihun udan tutanoon. Ibana patupur duhut-duhut dia kadolok. Ibana mangalehon tu pinahan gagaton nasida nang tu aka anak ni pidung sigag aka nangoak-ngoak. Dang lomorohana mida hagugo oni huda, dang lomorohana mida hai-hai ni bawah. Di halomohon rohani jahu badotahe aka nama kabiari ibana, aka nama kalunguton asini rohanai. Ido ianggo sahatna. Ruas na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Di parpunguan bodarion, di nama kalacon ari parningotan di hatutubo ni Tuhata Yesus Kristus si paluai. Tung tamado hita madok mauliate tu debata Jehovah. Tamado hita mamuji debata. Tamado hita mangedehon Jehovah. Alaholong dohot asi nirhana napatauho kita tolhas tu bagasan bodarion rap marpar saura kita di bagas joroon songoninang akaruas ni huria nama dohoti acara perpunguan bodari maka lacon ari hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus sian bagasta ganu nunga gajang aka ari-ari nang tabulus. Nunga gudang aka pengalaman ningolu nata adopi. Songoni nang ragam niya ka na masa marsikat surit. Ta adopi di tonga-tonga ni ngolu taon. Jala mulo taingo tutu parpunguan bodarion. Nunga 2 tahun kita di masa pandemi COVID-19 sia mamestahon pesta Natal. Songoni nang parpunguan bodari si songonon. Nang perupani tong do tahalacon, mauliati do honot tatu debata alalam moro do pangotak manang pakorhon ni pandemi COVID-19 siaon di parngolota nang petong ikon manatita jala majagahon aka prokes naung ditutuhon. Di hamuna ruas na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus songon halak na porsia hita. Marhiti gudang niya kanamasa ta adopi di tonga-tonga ni ngoluon. Totuy ko takas do hati da konot tapabua. Holan ala ni asi. Dohot dinggan basa ni di batado. Gabi margugu hita mangadopi ya kanamasa di ngoluta. Semua karena belas kasih Tuhan. Semua karena kebaikan Tuhan. Anugerah Tuhan. Jalatakas tamoto da para si roha do ibana natakas subotosa isi dohita aha natasa kabi aha natasi holi aha natahirim apa yang kita pergumulkan dalam kehidupan kita tentu Tuhan yang kita sembah. Tuhan yang kita percayai adalah Tuhan yang maha tahu dengan segala pergumulan yang kita hadapi di tengah-tengah kehidupan kita. Holan ibanado namangatusi nadirohat tahun. Kalaupun ada nyanyian Batak yang mengatakan
kepada kekasihnya hola kodo na mangatusi rohaku. Tapi dalam kenyataannya belum tentu dia sepenuhnya mengerti tentang kita. Idu asa songon halak na porsia di paingot tita asa unang marsiga tu kita tu jolma sotong dietong rohata adok kalak na secara mendalam mengerti kita. Tapi firman Tuhan di malam Natal ini mengingatkan kita, holan Tuhan taido na mangatusi na di rohat taon. Hola Tuhan taido na takasubotosa ahana masa di ngulut taon. Las hola Tuhan taido na botosa ahana ta pergumulhon. Dohot ahana ta siholi. Dohot ahana ta hirim. Asa jupang di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulut ta. Ido natakas di hati dakon par pesalmen. Parpunguat bodari. Perayaan kelahiran Tuhan Yesus Kristus. Dan dienet sian barita Natal. Nasomal gabi jamita di parpunguan bodari. Alai dienet do sian pakka tidak konon ni par pesalmen. Bagaimana pemasmur mangarahok kita saluhutna. Mangarahon nakana porsia. Asa mangedehon Jehovah. Bermasmur bagi Tuhan, bernyanyi bagi Tuhan. Edehonoto majahoba, tamado ibana puji-pujian, hasudungan ni rohatado ibana. Dalam masa-masa sulit yang kita hadapi, mungkin kita berpikir akan sulit bermasmur bagi Tuhan. Tapi pengalaman pemasmur dalam hidupnya bukan hanya di saat-saat dia mengalami dan menghadapi hal-hal yang baik, tapi dalam situasi sulit dia melihat bagaimana Tuhan selalu bekerja dan berkarya dalam hidupnya. Idu asa dibonai dohot di paujung do pesalmen 147 marhiti hata haleluya marharuruan sian hata halal puji ma Jehovah. Pujilah Tuhan. Laos dibonai nang dung hata haleluya dinggando ende honota de batata ay hasudunga doibana tama papuji pujion. Amang dohot inang pengalaman hidup molotoranga kana porsia mamering pengalaman hidup yang sebenarnya tidak terlepas dari campur tangan Tuhan di tengah-tengah perjalanan kehidupan kita. Songoni nang perpesalmen natorang maka tidak kon hadirio ni di bata pabahenan ni di bata napatuduhon pabua ibana do di bata pargogo naso hatudusan laus ibana do parasi roha nasumurung ditatap do ngolu nihaka natino panai. Perbuatan Allah di masa lalu dalam kehidupan bangsa Israel takas do di hati dakon par pesalmen bagaimana Allah berkarya dalam sejarah perjalanan hidup bangsanya. Natarbuang nasida alani uhum, namampar nasida alani habuangan namasa. Israel yang merasa tidak ada lagi kekuatan yang bisa mengembalikan mereka ke Yerusalem. Tetapi Tuhan hanya Dia yang sanggup memulihkan kehidupan umatnya. Akan nama parpakorhon ni habuangan namasa di Papungo, di Pasada, di Togihon mulak tu Jerusalem, huta naung sangat tarulang di Pauli muse. Bukankah ketika dunia menutup jalan, tapi Tuhan dengan kuasanya selalu sanggup membuka jalan. Ketika dunia berkata tidak ada lagi jalan keluar, tetapi firman Tuhan mengingatkan selalu ada jalan keluar bagi setiap orang yang berharap kepada Tuhan. Di rohani bangso di bata dangadong binatarbain siara ponon paluahon nasida alani gogo ni musuh namagago, tapi kuasa Tuhan membuktikan memulihkan kehidupan umatnya. Memahami akan hal ini, bukankah seharusnya semakin menambah keyakinan umatnya, semakin menambah keyakinan kita akan kemahakuasaan Tuhan yang tidak terbatas. Tauku hodo amang dohot inang,
Akaruas na hinaholongan alanya ka na masa di portibion. Pangalahon niya ka jolma si ulan na jahat. Pengalaman ni ngolu niya ka jolma nasay manusay. Gariada mangago hosa ni donganna. Pangalahon ni jolma na seolah-olah tidak ada rasa takut akan Tuhan. Nah dihitung nasida terbain nasida do mabain hagaoron termasuk di tonga-tonga ni portibion. Nah di bajol masih patah mempertanyakan di manakah keadilan Tuhan. Mengapa Tuhan tidak segera menolong. Buasa dangi torjalo-jalo diri pacot di bata akajol masih ulahon najat. Alai panidangion par pesalme namacai arga jupa kita do marhiti-hiti turpuk taon. Di ayat onom ibana pahehehon akan nani rupa alai dipatuki do tutano yang go aka perjahati. Tuhan menegakkan kembali orang yang tertindas, orang yang mengalami ketidakadilan, tetapi merendahkan orang fasik sampai ke bumi. Persoalannya, yakinlah akan kuasa Tuhan pada waktunya. Tuhan akan menunjukkan keadilan yang seadil-adilnya. Kapan Allah akan bertindak? Dang saguru tu panibangion ni jolma. Dang saguru tu tiki Nabi Nuhul ni jolma. Panibangion ni hita jolma terbatas do. Alai panibangion ni di bata nagok habisuhod doi. Itu asa di ayat 5. Di bagasan turpuk tahun los di hati dakon par pesalmen. Dak kabilangan par binotuan ni di bata. Dak kabilangan par binotuan na. Hikmat Allah yang luar biasa. Dia akan nyatakan kepada kita di tengah-tengah kehidupan kita. Itu asa rikot hita marguru tutu hatai. Logo ni buku edetai saya marguru autuho. Saya marguru autuho. Iko tutu hataidu hita marguru. Iko tutu hataidu hita majalo habisuhon. Belajar kepada Tuhan, memahami kita hanyalah manusia yang terbatas. Kita adalah manusia yang lemah. Pandemi COVID-19 sebenarnya mengingatkan kita betapa lemahnya kita manusia. Betapa rapuhnya kita manusia. Tunggodang duhita na marukil ala di pandemion. Tunggodang duhita na tarilu-ilu. Tunggodang duhita na tumatangis. Tapi kita bersyukur. Kita bersyukur dalam kehidupan kita. Tahati dako dui ala ni pangurupion ni debata. Idawat tado ditikina. Kita menanti bagaimana cara Tuhan. Kita menanti bagaimana jalan Tuhan untuk memulihkan keadaan kita. Tanpa pernah berkurang rasa percaya kita kepada Tuhan dalam kehidupan kita. Godang pe Tuhan nakana huadupi di ngolukon. Walaupun persoalan saya belum selesai. Bahkan satu permuan bodari perningotan di ari hatu tubuh ni Tuhata Yesus di ari sadarion. Tapi keyakinanku kepada Tuhan tidak akan pernah berkurang. Molo takas tahati dakon yamang dohot inang. Di ari las niroha di bagasan bornginon totu dakia moru las nirohata. Dengan penuh semangat kita menyanyikan bagi Tuhan nyanyian syukur kita atas segala kebaikan Tuhan, atas segala rencana baik Tuhan, atas segala apa yang sudah Tuhan berikan. Dengan keyakinan kita pula bahwa Tuhan akan terus memberikan kebaikan demi kebaikan dalam kehidupan kita. Harutorop niaka bitang bui dibilangi. Ibana makuku pilangiti marhiti-hiti obun. Paradihun udan tutanoon patubur duhut-duhut. Ibana mangalehon tupinahan gagaton nasida nang tua kanak ni pidung sigak akan nanguak-nguak. Sahlin hari haru bitang namar tonga-tonga langit dihitung dan diperhitungkan oleh Tuhan. Lumubi mahita jolma yang diciptakan istimewa oleh Tuhan. Dia memanggil nama kita. Takaslo diboto ise hita.
Yesaya 40 ayat sadabe di papos rohata unak ko mabiar. Ahu do siluluhoko nunga pola hujau guarmo ahu napunaho. Kalau kita sadar bahwa kita adalah milik Tuhan, kalau kita sadar bahwa kita pun diperhitungkan oleh Tuhan, kalau kita sadar bahwa nama kita pun dikenali oleh Tuhan dan dipanggil oleh Tuhan, dadohono tama Tuhan, kenapa aku harus khawatir dalam hidupku? Kenapa aku harus takut dalam hidupku? Dalam kekhawatiran yang diberikan oleh dunia. Namun hari ini firman-Mu mengingatkan kembali di Johodo Guarhu. Bahkan Engkau mengangkat dan memulihkan hidupku. Membuang rasa sakit hatiku. Pahehe akan natuki jaladitikina. Tuhan akan memberikan yang terbaik. Di tonga-tonga ni ngulut taon, haru anak na nasa sadai di lehon, holan laho makokopita. Artinya kasih Allah itu adalah kasih yang teruji. Holong na soholat di hata, ali holong na tarida marhiti-hiti pabahenan, di lehodo anak na nasa sadai, hataridaan holong ni rohana tu portibion, nang tuhita jolma. Asa unang hamatian si saliling-liling na nagabeja barta ali hanguluan na saliling ningiling na do. Ato nga manami dohot inanami ruas na hinaholongan tahulopom ma holong dohot asini rohani di bata. Manoktong manang pagkapursiaota dohot pos ni rohata tu ibana. Hidup terus berjalan selama Tuhan memberikan kesempatan. Tetapi ketika Tuhan memberikan kesempatan, jangan pernah berkurang keyakinan kita kepada Tuhan. Dia Allah yang maha kuasa. Ibana do nama nopahita, ibana do nama remuduho kita, ibana do nama nariho nakanarikot di ngulu tahun, ibana do mual ni nasa na adong marlas ni roha mahita, edehon majahoba, tamado papuji-pujion ibana. Yesus nang sorangi molo tahanguluhon tubuh di bagasan rohat tahun. Setiap saat kita akan selalu diingatkan untuk bersukacitalah di dalam Tuhan. Sekali lagi ku katakan bersukacitalah. Selamat malam Natal di hita. Tubuh tuhatai mengarajai roha dohot pikirata. Amin martangya kita. Mauliati rohanami di ho Tuhan. Di parpunguan bodari makalacon ari hatu tubumi. Di paingoto do hami Tuhan. Pabuah hodo di bata pargogona so hatu dosan. Ibana do nama no pahami. Hodo nama ngatusina di rohanami. Hodo nama remudu ho kami. Laos hodo natoktong patuduhon holong ni roham. Marhiti na manongos anakmu nasa sadai, dalan laho makokop pami, barita las ni roha nau balga, nasa hatuhami, si peopon si hanguluho noton, asa totong hami marpos ni roha tuho Tuhan, di bagasan ngulu namion, ala saliling mangulu hami Tuhan ragam dua kana masa, nahubulu cami, ali Tuhan suatoma, hatami torang tu bagasan roha doho pikiran nami, todimi napaingoto kami. Asata lupa mi marlas ni roha manguduti ngulu nami Tuhan. Allah porsea hami saimia doho mangarajai roha doho pikiran nami. Pasu-pasu ma Tuhan nakaruas ni huriamon. Siana met-met sahatu nama godang. Say patongon ma akan napatauhon nasida marlas ni roha manguduti ngulu nasida. Akaruas ni huriam namar sahit toma Tuhan nama daoni. Ya karuas ni huriam nama rukil homa Tuhan. Natakas mangapuli nasida. Lumobi ramoti haporsion na. Asa totong tartuju do pako. Jala mangido pangurupion nasiakoy. Atau ngali Tuhan udut ningulu nami hupasatami matuho. Nang di ulaun marsogot. Pesta perningutan ari hatu tubum. Say pasu-pasu mahami Tuhan nangakaruas ni huriam asa parsidoho tami marlas ni roha makalacon ari hatu tubumi jalo matangyang nami
nahusumahu kami mangasahon Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan ta, laos di sonma tapasahat peliata naumuli tu debata.
Satangia koma pelian nata papungon tu ado panidibata martangiang mahita. Ali dibata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroro ani saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilihon mi tu hami pilian nami tuho. Say jalo mai gabi uap na hucus di julom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasia kami pilianon. Pati bulhon harajaungmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibio. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, say pinarbadi amaguarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songona di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hangoluan siapari. Sisa madusa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hontu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Jala diramoti Tuhan de batamaho, disondakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala dipasaur honma damena tutodim. Iya, 615 tapi. Iya, kan udah kita bilang kemarin 615. Oh ya. Untuk pintu keluar kita menggunakan pintu depan Amang. Yang dari belakang maju ke depan, kita keluar dari pintu sebelah kanan. Kepada Amang Inang sekalian, pintu keluar disediakan di sebelah kiri. Karena kita sediakan snack hanya di 2 pintu Amang Inang. Jadi mohon kesabarannya, kita antri, kita keluar dari kanan. Jemaat yang dari pintu di belakang kita maju.